ʻIa ora na e mānava i te fārereiraʻa. Teie mahana, tā tātou tumu parau, te parau ïa o te hōʻē tumu rāʻau mātaro-roa-hia e tātou. I faʻaora na tōna māʻa i te nūnaʻa māʻohi i te mau tau oʻe i mūtaʻa iho ra. ʻIa au i te ʻāʻai, nā roto i te pūpūraʻa a te hōʻē metua tāne iāna i fā mai ai teie tumu rāʻau. Tē taʻa ra ʻoutou, teie tumu rāʻau, ʻo te tumu ʻuru ïa. E aha te tumu ʻuru? Nō hea mai teie tumu? Nā hea ʻoia i tupu ai? E aha tōna faufaʻa i roto i te oraraʻa o te māʻohi? E tumu rāʻau rahi teie, ʻo tē naeʻahia i te fāito 1 mētera i te ʻaʻano, e 20 mētera i te teitei. E tāpau teatea tōna. E rauʻere e e māʻa huru taʻa ʻē tōna. ʻUa rau te huru ʻuru. Nō hea mai te tumu ʻuru? Tē manaʻohia ra ē nō te fenua Niu Kinia mai te ʻuru. Mai reira ʻoia te parareraʻa i roto iā Pātitifā, nā roto i te mau tere o te mau nūnaʻa taʻata nō taua moana ra. I teie mahana, tē ʻitehia nei te tumu ʻuru i roto i te mau fenua mahanahana atoʻa, e tupu haere noa ʻoia. Maori rā, eʻita roa atu ïa e tupu i roto i te mau fenua toʻetoʻe. Mea au atoʻa rā nā te māʻohi e tanu i te māʻa i roto i tō rātou mau ʻāua. Āfea te tumu ʻuru e hotu ai? E haʻamata te tumu ʻuru i te hotu i te ārea 6 matahiti. E hotu ʻoia e toru taime i roto i te matahiti. E ʻahune te ʻuru e piti taime i te matahiti, ʻoia hoʻi, i te ʻāvaʻe Māti e i te ʻāvaʻe Novema. Teie te tiare ʻōtāne pūroroa, piʻihia te pōpō ʻuru. Teie te tiare ʻōvahine matie ʻōmenemene. Tē manaʻohia ra ē, nā te mataʻi e ueue haere i te reʻa i niʻa i te mau tiare ʻōvahine, riro mai ai teie tiare ei māʻa. Teie hōʻē ʻuru taʻa ʻē, e huero tō roto, ʻo tē ʻamu-atoʻa-hia ʻia tunu-anaʻe-hia. ʻIa pē anaʻe teie māʻa i niʻa i te repo, e tupu mai teie mau huero. E fāura atoʻa te mau ohi ʻāpī nā roto mai i te mau aʻa o te hōʻē tumu paʻari. E hia huru ʻuru e ʻitehia nei? ʻIa au i te mau pāpaʻi iā Teuira Henry e iā Hervé Le Cléac'h, e numerahia e rave rahi huru ʻuru. Te ʻuru māʻohi, te ʻuru puero, te ʻuru maire, te ʻuru paeʻa, te ʻuru Hāmoa, te ʻuru rare autiʻa, e tē vai atu ā. E aha te faufaʻa o teie tumu i roto i te oraraʻa o te taʻata? E rāʻau faʻahiahia roa te tumu ʻuru. E faʻaʻohipahia tōna rāʻau nō te hāmani i te ʻumete, te vaʻa, te rāʻau tāpoʻi fare, te mōihaʻa ʻupaʻupa, te mōihaʻa tamaʻi, e tē vai atu ra. E ravehia te paʻa o te ʻāmaʻa ʻāpī nō te tutu i te tapa nehenehe maitaʻi. ʻUa riro atoʻa te ʻuru ei māʻa tumu nā te māʻohi. Teie hōʻē huru faʻaineineraʻa e ʻitehia nei i te mau fenua ʻEnata mā. ʻOia hoʻi, te kaʻaku. E mātaʻitaʻi mai tātou i te faʻaineineraʻa o te kaʻaku keʻekeʻe. Haʻakoʻakoʻa i e mea ia. Ok. Pēpē te e mā, mea veʻaveʻa. Teie nā tūkī e. Taki te uho. Te uho mei. Tūkī te hiti. Hiti ia te mea. Te mea. Te e. ʻOia nei, ʻo pao. ʻOia, ia te kaʻaku keʻekeʻe. Te ʻuru. Upoʻo iti matarau. Arero iti parau ʻore. ʻIri iti houtea. Te ʻuru, te hune, te paʻa. E mata nō te here te ʻuru. E reo nō te here te ʻuru. E hou nō te here te ʻuru. E tāpaʻo te ʻuru nō te here metua. ʻUa hope tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana. Pārahi anaʻe e māuruuru.